Cito i South Sudan bot General JJ Okot ma ka in io ni mule dano tamo ni babana pien itu gama ki escort me tera kunu. Ma wacito kunu ladit JJ onongo kimito ni odony oko i tela me gavuna. Ci oguro ludito Acholi oko weng ci owaco ka an dong adonyo oko i tela diki mono i rwom mony nga ma obileyo kara me o i rwom ma an atye iye-ni. Eni bene keliwa ka waco ni ka diki maca ladit General Otema dong ywe ki i tic, Acholi ma romo leyo war tyene dong tye adi? Pien omyero wabed ki lapeny eni weng. Ngec mabeco weng ma ladit-ti tye kwede i kit me doro dano, i kit me dog mony, i kit me konyo dano i kin gang, ka ce diki en pe kuca, lulee kare dong tye adi? Eni omyero obed gin ma wacak planning pien dano ducu tye ki kare me weko tic. Wa an ma lawer-ni, o i kare mo ma dong pe aromo donyo i ot myel ki litinna. Omyero bed awac mm, oo ka mo ma dong Jona, Jona bene dong bayo cinge i yamo, what's up man, ki ngo gin, an dong omyero acak walle ki kany. Now, tyen lokke ni meno, Lok en ma wan watye alokone tin-ni, watye ki ludito Acholi ma omyero ki profiling gin kita tin ki kelo ladit General kany-nyi. Pien tye jami mapol ma en owaco ki doge ma onongo dano pe ngeyo, omyero ki cak niang ki bote. Now, tye gin ma ogudo cwinya matek oloro lok ma en oloko polle weng, owaco ni calo dano adana dano roco. Ka abalo gin mo, otimma kica, ladit Jeneral, wek apwoyi ki kany, pe ki woko. Pien ada, me acel dano myero onge ni lamony en aye anga. Lamony kipwonyo jami aryo ma pigi tego wi atir, preliminary pwony, nge lamoneni ki nge laremi. Ka dong en otum moko ka gicako donyo dong i pwony mukene ni, pien ka ingeyo who is your enemy and who is your friend, ci dong iromo bedo i battle line. Ki dong gitiyo ki philosophy ma waco, pien philosophy me mony dokke political philosophy ma waco ni kill God. Pien ka cwinyi lakica tutwal pe iromo bedo i mony. Ka in ipito lok me Rubanga dok i cwinyi tutwal calo parigi, ci ineno lamone kica dok maki omoko dong lamone i cili. So myero ko icak ineko Rubanga. Pe ni ibineko kom Rubanga, ineko cwiny, cwiny me kica-ni okong. Lamony tiyo ki order and command. Now, ka inongo lamony ma tye trained ma tiyo ki order and command, tyen lokke ni tye license to kill. But it depend ni oneko anga under what circumstance. Pien onongo twero ki pwony mupwonye ni en laneko. Ento laneko mubedo nining? Ineko lamone ni. That's why pwonygi me acel waco ni ngo? Who is your enemy? Who is your friend? Now, lamony is neutral. Oteno obedo ka tic macalo lamony pa Uganda pe lamony pa Acholi. Eno ni omyero dano oniang. Lamony pa Uganda ticce me ngo? Gwoko sovereignty of the country. Ni lobowa ni eni ni pe omyero ngat mo ki cen obin otem ye tuko. Ladit itimo eno ni maber adada. Labongo wang co ni an Acholi onyo eni angeyo onyo pe angeyo. Igwoko bene kwo pa dano. Koni ka dong ibikato woko, in bene omyero ibed ma yamo okuti, kibijoli nining? Landing ground ni i preparing nining? Ka cing me gudo dano keken-ni, igudo dano mapol, whether politician nyo dano ma i kin gang. Now, gin ma pire tek ma omyero wan wanen ene ni ka dano ye balle, kun bene pe gipenyo ni okwa kica, pien ngeyo ni dano adana ngo roco. Li enoni pire tek adada, pire tek adada i kwo ma ka ce ada in onongo itye ki grievances nyo jami mogo maraco ma itamo ni gwok ladit otimo i komi. Lokke muwaco wa labongo penyo ni tima kica pi gin onyo-ni omyero kong ocak gudo cwinyi. Ci dong bene omyero ibed open ni ka ladit-ti o i kin dano, ka an onongo atye ki kiniga, aromo cito bote nining wek awac ite ni, 'Ladit, in onongo inyono tyena kuman, agonyi'? Enoni pire tek. Ka watimo li enoni oko, wao ka ma omyera dano macalo Jeneral Otema ki ludito Acholi mukene ocak neno ka ma wan ma mukene diki maca waleyo gang-ngi wacako ki iye. Pien ludito myero obed tye ma cimo yo ki litino. Ya ocora waco ni, Tutwalle ka idonyo i lok me tela nongo mito nongo kong ityeko tic okene nongo kong gin mo ni tye. Weko pe dok icito ka laro jami ki dano pien in bene pud dok itye cako acaka. Now, wa guiding Acholi nining? Acholi elders mono bibedo angagi? Mitte mo ni dano odonyo weng i politics kenyo nyo forum mo myero obed tye ma cimo yo ki dano. Ee, eno myero obed tye. Now, ka crisis tye ma dano tye ka neno ni there is leadership gap, ci iwiny dano cako redo ki nyinge, Kilama bino i tela, Odong bino i tela, anga bino i tela, Otema bino i tela. Eno ni kilwongo ni leadership.